Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Yes, na Okpokwo, our birthday. Ọmọ náà máa fò náà. No man now. Ọwọ́ ni wúrà webo. You don dey abroad. Ọ̀nà mommy, mama, Douglas, auntie of Denmark. Ìyé Denmark, ìyé Sweden, ìyí sèbá. Ìyí sèbá iná dùn ẹwẹ́. Uwa se company ya. Uwa mi moto ni ya fi. Èmi ya pẹ. Ọgwụ ya we na gwe. Oh. Hey, nay, mommy, IT, Douglas of Denmark. Hey, nay, birthday, okay? Oh, no, ma, la, wo, wo, ya, suli, se, ya, o. Oh, piano, wo, no, no, ma, we, bo. Oh, we, mommy, Douglas International. Go, so, we, dey. Ekele lano, ole wa gbera, ohe, we do ami ohe. We ke mi go, we bo, we do ami go. Egbe me kara we, egbe to ra we. We take away your sword, we do away no ma. Ye pana no yo we no ma. Yo we mi o wa e. E ba so bi e ya. Wo si be we yin egbe ama he. Yes, we're gonna play happy birthday to you, a woman of timber and caliber, a woman of gold, diamond. No hepe okpia kokwo. Imani wuyo bonana uni agbe we yese. Tia asunwu. Wana ri go we no uni egbe we yese. To asunwu. Oga kinye, oga kinye, oga kinye spirits. Oga kinye peti oyin. Eri oga je. Aile lu ni opopo wa. Awo kin ya fe wa gbe to fun sa. Wish a happy birthday to Mama Douglas. IT. Today is her birthday. Today is her IT birthday. Denmark. A woman of celebrity. A woman of sign and wonder. Hey! Oyi ti ma we oteme. Nya wa wa nya yi ti ma we Honorable Dennis Idahosa to Sweden and Denmark. Na ya ne mi ami e. Oh! Anyo eso na bio kudori. Eya yero wana. Igo na gatuja. Douglas nago me. Ogweje. Mommy to nago me. Ogweje. Happy birthday. Happy birthday. One love. Yes, so my people, this na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? Hope say everything dey okay. Everybody dey alright. If na so, make we give thanks and praises to the Most High. And so e be into this presentation with the feature Eddie Murphy, because Eddie Murphy come out now, he come really wish this lady wey be say they call Itwan Douglas a very happy birthday. Na so e just be. But wetin dey there be say, as Eddie Murphy dey wish her a very happy birthday, na so Eddie Murphy take dey lay curse on the enemies of Itwan Douglas. Na me. So, and that's something come wonder me say, wow, how somebody go, you dey wish somebody here a happy birthday? You know what I mean? In the same token, you dey lay curse on others. You even dey lay curse on that same line or that same statement wey be say you take dey wish another person a very happy birthday. I come dey wonder say whether those things dey coincide, whether they dey exist together. You know what I mean? And at the same time, be say I come dey still dey wonder say why Eddie Murphy just carry this matter for head now. Wey be say Eddie Murphy just dey, perhaps una don hear small, abi una see how enthusiastic wey be say Eddie Murphy be. Una see how e just dey hala, something catch your body well well. I come dey wonder say if anything dey behind am, you know what I mean? Because if anything no dey behind am, na dem know. Because me just dey, because I dey, people know Eddie Murphy as Eddie Murphy be. Na me, once this Eddie Murphy don, one Eddie Murphy don dey on this level, and I be say this level wey be say Itwan Douglas dey take Eddie Murphy, at least maybe money dey enter hand, I just be wetin dey there. And I hope say Itwan Douglas go dey supply that money to Eddie Murphy constantly, because the day wey be say she go stop, na that day Eddie Murphy will start to dey just dey beat her on social media. You know what I mean? Na that day Eddie Murphy go tell am say, yeah, him na master recorder, as him dey call himself. The same time now, all I mean, all audios wey be say dem don use take exchange, like wey be say dem take conversate, Eddie Murphy go save all of them. The conversation wey be say dem dey get online, on telephone or whatever, Eddie Murphy go get all of them. Na so Eddie Murphy go gather all of them, use am take dey beat Itohan Douglas that time. And I just know say, or I hope say she know that one. Na so e just be. Like example, I no wan come dey mention name, like people wey be say don give Eddie Murphy money, wey be say Eddie Murphy first power with, like people, dignitaries wey be say dem know, wey be say get substance, wey be say dem dey call Eddie Murphy, dem dey dash am money. Immediately those people just say, okay, abeg, this thing I no fit continue. At the same time, I wan comot on social media, like say I no wan make dem dey hear my name on social media, or maybe I no wan participate for all this kind thing again. Eddie Murphy carry them come and use them take dey beat them. Na just be wetin dey there. Wey be say the audios, all the videos, everything full on social media. I mean, na so e just be. So na my main thing say Eddie Murphy just dey very, very, I mean, e just dey like say the something dey catch him body right now. Wey be say e dey lay curse on people, and the people wey be say e lay curse on, e lay curse on the enemies of this lady wey be say dem dey call Itohan Douglas, and people know wetin matter wey be say dey go on right now, wey be say Itohan Douglas get with other presenters. I no wan mention these people name right here because e no really concern them. Na just Eddie Murphy come out, because Eddie Murphy no still mention anybody name, but e use subliminal, e use indirect take talk to them, and people know wetin dey go on at this moment in time. Na so e just be. People know the people wey be say allegedly wey be say Eddie Murphy might be talking to. You know what I mean? Na so e just be. So wetin dey there now be say how you go dey wish somebody a very happy birthday, and at the same time you dey use that same statement, that same line, that same man take dey lay curse at the same time, oh, lay curse on other people as well. You know what I mean? For the birthday wey be say dey wish somebody, oh, na so e just be. And I come dey wonder, or wetin people dey wonder say, okay, maybe Itohan Douglas now, or people dey talk say no be maybe, say she don supply Eddie Murphy money, that kind of thing wey be say Eddie Murphy take dey carry her words or her matter for head now. Or immediately that money stop, or she stop to dey give Eddie Murphy money, people know say yes, na that time Eddie Murphy start to dey come at her, na so e just be. And then we still know the matter wey be say Eddie Murphy still carry go do that matter wey be say everything transpire, you know what I mean, in Europe here, or maybe in the continent of Europe, wey be say everything for transpire. But Eddie Murphy kind of perpetuate this woman, I mean, kind of push am, persuade am, say, okay, make dem carry this matter go the land wey be say this thing for no transpire at all. Na just be wetin dey there. And that one something na just force, na that one na just illegal this thing be that one. That one na forceful law. That one no be real law. You know what I mean? So I even wonder for any, and in fact, I think I don deliberate on that one. Or the day wey be say I deliberate on that one, no be the one wey be say dem go dey wish somebody birthday. Na that day, na the day wey be say that court matter go be like say e still come out, or maybe dem discuss am, maybe dem wan close am, or maybe dem wan continue the court matter, or maybe dem wan resume am, whatever e wan be. Na that time I discuss on that one, na so e just be. So my people, that one don do now. Make we just join Eddie Murphy as he really wants to dey praise this lady, dey wish her a very happy birthday. You know what I mean? Na just be wetin dey there, because my mind right now, I know many people wey be say for just even presenters wey be say don dey give Eddie Murphy money one time, wey be say dem come stop, Eddie Murphy start to dey beat them until those presenters come start to dey, like say basically dem put Eddie Murphy on the payroll, wey be say every month dem go dey pay Eddie Murphy. If not, Eddie Murphy for still dey beat them. Na so e just be. And then if you like wetin I talk just now, make we join Eddie Murphy as he really wants to dey wish this lady wey be say dem dey call Itohan Douglas the kind happy birthday wey be say he no even wish his wife is okay. Na so e just be. So make we do now, make we join Eddie Murphy. As we dey join am, una know the station wey be this now. This na ETA Dota Femi Boy YouTube channel. The channel wey dey talk am exactly as e dey be, and the channel wey dey bring am exactly as e dey be without fear or favor. Now we dey talk am with yarn, we dey speak am, we dey spit am. So my people right now, so dey join Eddie Murphy. May Baba God continue to dey bless una with una family. Una hear me now, una do well, una bye bye. A woman of timber and caliber, a woman of science, a great woman of the world, science and water, substances woman, a woman that can bring everybody and said, "Have you eaten? Have you satisfied? Is everything all right?" If you say yes, then she's also satisfied, even though she don't eat. A woman who want to unite everybody together. A woman, a cheerful giver. Today is her birthday. A great woman. If you don't know this woman, you have never been to abroad. Gwemana, awu were webo. Gweme, Mommy Douglas. Ewe bo yo gbiga oye. Ọmọ náà ní ara wẹ̀ bò. Ogun gweme, Mommy Douglas. International. Edemark oye. Edemark oye. Gweme ní náà. Ura wẹ̀ bò. Ugbiga oye. Ugbiga Yo u no ma. Yo ze no ma. A bi orphanage no etemu otagbona. Ijobi jobono. A bi e ma no wese na. But okpia no ko do woni edo gbe. Yese no unu. Iya. Awani o. Maleru ne. Yes, na okpokwo owe birthday. Ọmọ náà máa kó náà. No man now. Ọwani wúrà webo. You don dey abroad. Ọ̀nà mommy, mama, Douglas, IT of Denmark. Ivie Denmark, ivie Sweden, igi seba. Igi seba ina do ewe. Uwa se company ya. Uwa mi moto ni ya fi. Ebi ya pe. Ogwe ewe na gwe. Oh. Oyi ti ma we oteme. Nya wa wa nya yi ti ma we Honorable Dennis Idahosa to Sweden and Denmark. Na ja ne mi ami e. Oh. Anyo eso na bio kudori. Eya yero wana. Igo na gatuja. Douglas nago me. Ogweje. Mommy to nago me. Ogweje. Happy birthday. Happy birthday. One love. Eriano. Happy birthday. Ihr baut zu Hause selber an? Dann komme ich vielleicht schon. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ukpona. Nwe sena do averi ba ukpono di. Uwo pe ayi gbue, uwo ko yi gbue. Uwe senu pe uwe senu ku. Iya yi ti gbue wa so ya ti gbue wa ma to ato se ya ya. Omo bowo se na o, omo gwewo se na o. Ogwalemi dada nya o. Da ogia we. Ogwalemi dada we. Omani to ojunwe. Ojunwe safa. Ologo wa igbe. Osidige. Oga wani ga mie. Gwe agiyan. Biyan re. Ina ebuna tie ite. Owa no tua gbe ite ana ya mie. Aya age kina mu eyi. So ekpe ano ko no no ikpokpo we no igwalemi dada we. Ite okin aye. Adere kina mu eyi. Ara ke kina mu ya. Eo! Okwu na te wa ya, okpe na te wa ya. Ọmọ no we se no na oni egbe ye se. Jare ibi te. Eo! Because agbon na. Ewo, egbo ma no we se nu e. Egbe ye se. We ni chana. Egbe ye se. O si eni a, ma wo mi me na no lai lai na. Im wa, we le gbe ti si ezo. Uwa, we wa ya si ezo we geni. Uwa ya sun wu. Okpe akoko. No si ezo ni ma wo mo na. Uwa ya ya sun wu. Mo tai. Enu wo uwa ya we. Enu mo yi Prince Edwin Idahosa. No ba we bo e, no ro e jeni. Oni owano gboma we denu guma ma. That is my son, my great son. Ebony che na ogwe wa se ogwe wa ma. Okpe ano ko no isi ezo gi ma we we. No gi gwale zo dama. E no die so ya hai. Fear ni a. Edi o kan aje. So, ata anytime, happy birthday to Inyongwe mommy, beautiful celebrity, woman of integrity, woman of gorgeous, woman of timber and caliber. Happy birthday. We love you so much. We love your husband, and we will continue to celebrate you. I believe a day is coming, that is on the 21 of September, your husband will be 60 years. Hey! Area go burst! Dem I go shake! Dem I go shake! Area go burst! September. Please, listen carefully. September, 21 of September, Daddy Douglas is completing 60 years old man. Awo ya ya fe wa gbe to vunisa. Wish a happy birthday to Mama Douglas. IT. Today is her birthday. Today is her IT birthday. Denmark. A woman of celebrity. A woman of sign and wonder. Hey! Thank you, Nusa Adams. Thank you very much. Father of the father, Nusa Adams. Pretty. Amadin, thank you so much. We have to celebrate whatever. We celebrate okuna. Oh, no ma celebrate okuna, eh? Eri Osalobua. We are celebrate okuna. Osalobua, we are celebrate okuna. Mao, gay, okuna gbovoma. Okuna muwoma. Okuna gwalo ne we yagane. Okuna gwalo. Ona okwu. No do unane. No do mutiana. No we mo do e. No do e we mo ma be ya ivagigbe. Sweetie, Shati, my love, my loi loi, my honey, enagunta, inwolele. Okpi nwe ye gbi mare we a se mo be. Ya ni a, wa ege, okwo, okwo, ege, okwo, okwo. They are chopping, they are relaxing, they are drinking, they are enjoying, they are flexing. Oh God. Oh, Meswa Meswa. Hey. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or any, like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.